Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Ita hakarak dala ida tan reflete ba leitura sagrada sira, misa domingu, dia 15 de março, terseiru domingu, tempu Kuarezma nian, iha tinan 2020 ida-ne'e nian. Ita agradese ba Na'i Maromak, tanba Na'i Maromak fó mai ita tempu forte ida-ne'e, tempu Kuarezma ida-ne'e, atu ita kontinua ita-nia jejún, ita-nia atu karitativu sira, no mós ita-nia peniténsia, no ita-nia orasaun ne'ebé intensa liután. Leitura tolu ne'ebé mak ita rona iha domingu, 15 de março 2020, terseiru domingu tempu Kuarezma tinan ida-ne'e nian, ko'alia mai ita buat ne'ebé mak importante tebetebes. Ko'alia kona-ba bee, ko'alia kona-ba hamrook ba bee ne'e. Maibé ita hakarak konsentra uitoan ba kada leitura iha nia pontu importante. Ne'ebé primeira leitura ita haree oinsá Moisés sai hanesan líder ida, lori sai nia ema sira ba terra prometida, maibé la fasil ba sira. Sira tenke hasoru terus, todan, mukit, hamrook, hamlaha. I povu israelita komesa ona protesta Moisés. Maibé Moisés iha nafatin ninia fiar ida ba Na'i Maromak, nia hakilar ba Na'i Maromak, husu tulun Na'i Maromak, oinsá Na'i Maromak bele tulun nia. Entaun, primeira leitura ne'e, ita haree buat importante rua iha ne'e. Primeiru mak ida-ne'e, ita haree povu israelita dúvidas. Nakonu ho ta'uk, nakonu sentimentu negatividade domina sira, nakonu paranoia. Maibé mós, iha pontu seluk ida ita haree primeira leitura ne'e, liafuan rona. Katak halo nu'usá fali, situasaun oinsá fali de'it sira hasoru, Na'i Maromak rona nafatin Moisés nia halerik. Tanba ne'e mak Na'i Maromak dehan, lori ó-nia ai-tonka ne'e, fai ba fatuk ne'ebé mak hatudu ba ó, bee sei mosu mai. I nune'e duni akontese. Ita, ita-nia situasaun hanesan. Ita-nia moris hanesan ema Timor, durante ita-nia luta tomak, ita mós iha ema hanesan Moisés. Ita mós iha ita-nia maun-alin timoroan sira ne'ebé mak uluk lori ita até agora, lori nafatin ita. Atu sente duni liberdade ida totál. Atu sente duni moris iha terra prometida. Maibé la fasil. Ita tenke liuhusi terus no todan ne'ebé maka mundu ne'e fó mai ita. Iha ita-nia situasaun Timor agora mós hanesan hela daudaun. Situasaun polítika, situasaun ekonomia, situasaun moras korona, buat hirak-ne'e hotu fó mai ita, ita-nia moris nakonu ho ta'uk, nakonu ho dúvidas, kuaze-kuaze ita lakon tiha orientasaun, kuaze-kuaze ita lakon tiha esperansa, kuaze-kuaze ita lakon tiha fiar iha Maromak. Maibé keta haluha, maluk sira, Na'i Maromak rona nafatin ita-nia halerik. Na'i Maromak rona nafatin ita-nia orasaun sira. Na'i Maromak rona nafatin ita-nia hamulak sira. Hamulak nafatin bá, halerik nafatin bá, harohan nafatin bá. Tanba ita iha Maromak ida ne'ebé mak sempre rona ita. Hanesan nia rona tiha ona Moisés, nia sei rona nafatin ita. Ita-nia moris mak ida-ne'e. Ita tau nafatin ita-nia an iha Na'i Maromak. Ita ema nafatin. Maibé Na'i Maromak komprende ita-nia dimensaun ema ne'e nian ne'e, nia fó nafatin mai ita dalan. Wainhira Na'i Maromak haree ita tama iha situasaun ne'ebé mak odamatan hotu-hotu taka, janela hotu-hotu taka, Na'i Maromak sei loke nafatin odamatan ida mai ita, no janela ida mai ita. Tanba ne'e primeiru pontu husi primeira leitura nian ne'e, maun-alin sira, ita simu realístiku ita-nia sentimentu dúvida nian iha ita-nia an. Maibé mós, labele haluha katak ita iha Maromak ida ne'ebé mak rona. Bee moris ne'ebé mak nia fó ba nia povu israelita sira, nia sei fó nafatin mai ita ne'ebé mak buka nafatin bee moris ne'e. Korajen no rona nafatin bá. Iha segundu pontu, mai segunda leitura, ita hakarak haree oinsá Na'i Maromak fakar Maromak nia domin mai ita-nia fuan. Atu Maromak nia domin ne'ebé mak nia fakar mai ita-nia fuan ne'e, domin Maromak nian ne'e lori mai ita mudansa, lori mai ita moris foun. Maromak nia domin reenerjia ita. Iha situasaun ida ne'ebé mak ita pániku, ita ta'uk, ita dúvidas ne'e, ita husu grasa ida-ne'e. Na'i, haraik mai ami, haraik mai ha'u, haraik mai ami hotu Ita-Boot nia domin, atu Ita-Boot nia domin ne'e nakfakar mai ami-nia fuan. Atu ho nune'e Ita-Boot nia domin ne'e hamoos tiha, halakon tiha ami-nia dúvida sira, ami-nia ta'uk sira, Ami ema nafatin, maibé kaer ba Ita-Boot, liuliu ba Ita-Boot nia domin ne'ebé mak lori mai ami mudansa no transformasaun, ami fiar katak Na'i, Ita-Boot sei hatudu nafatin dalan mai ami, hanesan Ita-Boot hatudu tiha ona ba povu israelita sira. Iha Ita-Boot ami fiar. Tuirmai terseiru pontu, furak tebetebes. Ko'alia kona-ba buat ida bee no buat ida hamrook. Feto samaritana ne'ebé mak hasoru malu ho Jesus iha Evanjellu São João nian ohin, ita haree momoos oinsá feto ne'e sente sai tiha hanesan pesoa izolada ida. Nia ne'e marjinalizada. Nia la'en na'in-lima, ho tiha ida nia hola hela daudaun ba na'in-neen. Tuir diálogu ne'ebé mak nia halo ho Jesus iha bee posu, bee-matan ne'ebé mak depois bee ne'e mak Kristu ne'e rasik. Ita haree furak tebetebes konversa entre feto samaritana ne'e ho Na'i Maksoin. Iha ne'ebá ita haree nia hamrook. Nia hamrook ne'e bee ida be isin nian, maibé ida be kle'an liu mak ida-ne'e, nia hamrook bee moris rohan-laek nian. Bee ida be isin nian ne'e, nia kuru husi posu ne'ebé mak hanesan ita hotu-hotu hatene. Dala barak ita mós iha kontaktu ho bee posu ne'ebé mak ita-nia uma-hun sira. Maibé bee ida ne'ebé mak Jesus promete, Jesus rasik, bee ida-ne'e sei fó mai ita moris rohan-laek. Maluk doben sira, iha situasaun ida ne'ebé mak agora daudaun ita moris ho situasaun ne'ebé mak ita sente limitadu, ita-nia pasu sira kloot, ita ta'uk ba moras, ita ta'uk ba dezastre naturais nian, ita ta'uk ba funu, oinsá tan ita atu kontinua moris ne'e, se ita la fila fali ba diálogu pesoál ho Jesus iha bee-matan moris ne'e. Kristu rasik mak ita-nia bee-matan moris. Ha'u-nia maun-alin doben sira iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Ita iha ona terseiru domingu tempu Kuarezma iha tinan ida-ne'e 2020 nian. Husu grasa ida-ne'e atu iha ita-nia moris loroloron kontinua ita-nia diálogu pesoál ho Jesus. Ita-nia enkontru pesoál no íntimu ho Jesus. Nia mak oin-matan ne'ebé mak sei fó matan-malirin mai ita. Dehan ba nia ita-nia ta'uk sira. Dehan ba nia ita-nia dúvida sira. Dehan ba nia ita-nia preokupasaun sira. Hato'o ba nia ita-nia moras sira, ita-nia todan sira. Nia rona ita. Hanesan iha primeira leitura, Aman Maromak rona Moisés no povu israelitas, iha mós Evanjellu, Na'i Maksoin rona feto samaritana ne'e. Enkontru entre Jesus ho feto samaritana ne'e, nia benefísiu ba liu feto samaritana ne'e. Feto samaritana ne'e hetan mudansa ba nia moris. Nia la buka de'it ona bee ida be iha bee posu ne'e, maibé nia vida transformada. Konsentra fila fali ba bee ida be fó moris rohan-laek, mak ita-nia Na'i Jesus Kristu rasik. Ha'u maun-alin doben sira, biin-feton doben sira, mak Jesus hadomi. Ha'u dezeja ba imi hotu um bom domingo kuarezmál nian ida, ne'ebé mak domingu dala tolu ona, terseiru domingu ona. Ba imi hotu, bensaun Na'i Maromak nian ba imi. Buka nafatin bee ida ne'ebé mak fó moris. Dezeja ba imi um bom domingo, seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.